Hello everyone, appíng kumsudung ngok YouTube channel sopé. Aru guys, kinda nolu ngo silo Majuli Lakhimpur Dorong dolong sok lo agom kuli pada madung. Actually, Majuli Lakhimpur dolong mopun to mopun mane, sakuni kinpa mara actually. Majuli dolong to actually supak lopé mopunar mara. Bosor ko kabong aru 3-4 koti tongko plaster panam do tayang kata. Actually, mokongam takbong, bro, screw kongam takbong. Ké plaster panam, ogo supak ngolu duktu lagida guys, odokké kapado actually, kanam clear actually, dalai mara, keikontaman ase dalai panam actually. 2025 araso January, February, March araro bulu complete yemna agom kuludung, odokké bojor kama guys, odokké nolu ngo video bilang kumala actually silo nolu sob from video sém bidung, sokse mem moyoka. Actually ngo time pam video biyekun dolong so lagapé mopun dan mulo. Appíng kata subscribe lang subscribe maju ngok channel sém. Oro dolong so video ngo lokata moikung oro nolu kapar kopun. So guys, dolong sém moran mopun dan na. So ke idok ke dunagoi duk, actually kani jam bikri keitaman gaon ase. Dolong side do lambang gadung, lamba do. Kangkano four lane lamba pé gadung bulu. Supak ngolu duk birak supak. Actually ko gari saman gel video sém modung. Nolu ngok channel sém jodi subscribe toka, ngolu dolong solo lagapé nolu video bek ko mobiyekung, appíngé kalo langka.